Аллагьу Таала бизин яратгъан, къардашлар, ва Аллагь бизге айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم. Сиз мени эсгеригиз, мен сизин де эсгерермен. Ону маънасы, Аллагьны унутма ярамай. Бизге, къардашлар, Аллагьны бир заманда да унутма ярамай. Биз Аллагьны кёп эсгерген чагъы, Аллагь бизин кёп эсгере. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. صدق الله العظيم. Бу аятны бир гесеги. Инсанлар, бусурман болгъанлар, Аллагьгъа инангъанлар Аллагьны эсгере эретуруп, олтуруп, ятып, ай, гьар гьалда. Ону маънасы, янгыз межитде Аллагьны эсгермек битди, межитден чыкъгъан сонг бусурманлыкъ битди. Ислам дин олай тюгюл, къардашлар. Ислам дин межитде де ислам дин, ожакъда да ислам дин, шагьаргъа чыкъгъанда да ислам дин, Россиягъа чыкъгъанда, ятагъанда да, къайда да биз гьар заман бизин юрегибизде болма тарыкъ ислам дин. Аллагь мени эсгеригиз деген заманда, муна охугъанлар мени тюзлежек, эгер мен тюз тюгюл зат айтамусам, Аллагьны эсгермеге ярамайгъан ерлер деп ахтарсагъыз, китапларда бар бир-эки ер. Гьажатхана, нас ерлер, банилер, нас буса, шо бир чирик ерлер, нас ерлерде, къалгъан ерде любой заман Аллагьны эсгерме тарыкъ. Аллагьны любой заман Аллагьны эсгерме тарыкъ, къардашлар. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Гьей, иман салгъан бусурманлар! Гьей, халкъ, къатынгиши, эргишиге геле, башгъа тюгюл барысы да бу. وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Аллагьны эсгермек булан инсанны юреги тынчая. Дагъы зат булан инсанны юреги парахатлыкъ гелмей. Биз уланыбызгъа уьй этген учун, къызыбызны эрге берген учун парахат болмайбыз биз. Уьйлер ишледик, юртлар ишледик, юрегибиз парахат болмай бизин. Машина алдыкъ, бир зат балагьдан къутулдукъ, всё равно бизин юрегибиз шо талпына къалажакъ гьар заман. Биргине биз инсанны юреги тынчая, рагьатлана, только Аллагьны эсгермек булан. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Адамны юреги парахат бола, токъташа, тоя, только зикру булан. Къалгъан затдан инсан любой затдан ялкъа. Любой затдан адам арек чыгъа, шо затны сюймей, только биргине бири зикру. Ону уллу болгъан заманда, къурдашлар тайгъан заманда, агьлю гечинген заманда, дюнья сени ташлагъан заманда, о заман дагъы да бек билине о. Жагьил заманда бираз оьтгерилип къала, амма бираз уллу болгъан заманда, ону о зат дагъы да, сени ёлдашынг зикру. Сени любой заман ёлдашынг зикру. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, Аллагьу Таала вагью этди дей Ягья алейгьиссаламгъа беш зат булан. Шоланы бешисин де буюргъан сен эт деп, Бану Исраиллеге де барына да айт деп. Шоланы бириси, къардашлар, وآمركم بذكر الله كثيرا, мен сизге буюраман деп айта Аллагьу Таала Ягья пайхаммаргъа, Аллагьны кёп эсгермек. Кёп деген заманда бу бираз уллу маънасы бар. Кёп деген заманда уьч керен, беш керен, 100 керен, нечакъыдыр кёп. 1000 керен. Кёпню, къардашлар, санаву ёкъ. Кёпню санаву ёкъ. Пайхаммар гьадиси бар, алейгьиссалату вассаламны: «Сиз Аллагьны эсгеригиз, халкъ къарап сизге: "Ва, бу авлиямы бу? Бу адам башдан гетгенми? Бу дервишми?" – деген гьалда». Ону маънасы: я, зикру эте. Турдунг, зикру эте. Тюшге зикру эте. Уьюне баргъан, зикру эте. Я, шу авлия болгъанмы деген кепде зикру этигиз дей. Она кёп деген зат шолай бола. Гьа, бизинки жумада бир керен межитге гелдик, яда гюнде бир керен бир намазгъа гелдик. Ондан зикру битмей, къардашлар. Ондан зикру битмей. Аллагь бизге буюргъан намаз, ораза, жума, гьаж, барысы да, къардашлар, общий бу гёрюнюшдеги затлар. Амма сен Аллагьны хас къулу болма сюемсен, хас къулу болма сюемсен, единственный деп айта чы, хас къулу болма сюемсен, сен этме тарыкъсан айрыча гече зикрулар, гюндюз зикрулар, намазны орталарында зикрулар. Ону шо заман этген заманда сен боласан инг де сыйлылардан. Ону маънасы, зикру этеген маънасы, Расулуллагь айта, алейгьиссалату вассалам: «كمثل رجل طلبه العدو سراعا في أثره حتى أتى حصنا حصينا فأحرز نفسه فيه». Бир адамны мисалы, зикру этеген адамны мисалы, бир адам биревден къачып бара, къачып уллу крепостгъа гирип, уллу къалагъа гирип, шонда яшына. Шону мисалыдыр зикру этеген адам шайтандан къутула. Къардашлар, билигиз, шайтандан къутулмажакъ зикру этегенлер тюгюл эсе. Зикруну кёп этегенлер шайтандан арек адамлар. Шайтандан къутулма, لا ينجو من الشيطان إلا بذكر الله. Пайхаммар гьадиси сагьигь على شرطهما. Имам Бухари, имам Муслимни условияларына гёре токъташгъан гьадисдир, къардашлар. Аллагьны эсгермек булан инсан къутула шайтандан. Бир керен Анас, Умму Анас гелип айта Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа: «يا رسول الله، أوصني». «Я Расулаллагь, магъа васият эт», — деп айта къатынгиши. Расулуллагьгъа гелип айта къатынгиши. Пайхаммар айта: «اهجر المعاصي». Асси ишлерден арек бол. «فإنها أفضل الهجرة». Гьижрат этмек Пайхаммарны бек уллу сыйлы зат о. Шо гьижраланы инг сыйлысы адам асси ишни къоймакъ. Фарз намазларынгны юрют. Лап да уллу жигьад инсангъа фарз, Аллагь буюргъан затны этмек. «وأكثري من ذكر الله». Аллагьны сен кёп эсгер. Кёп, бир де айта тураман, къардашлар, о 500 тюгюл, 1000 тюгюл. Сен нечакъы боламысан, нечакъы боламысан айтажакъсан. Пайхаммарны васияты: зикруну кёп эт. «فإنك لا تأتين الله بشيء أحب إليه من كثرة ذكره». Сен Аллагьны алдына баргъан заманда, бирев намазындан баражакъ, оразасындан баражакъ, китапланы ачгъан заманда, шо сени китабынгда Аллагьны эсгерген зикру лап да сыйлы зат болажакъ. Къардашлар, Аллагьны эсгермеге Аллагь, Аллагь ярай, ла илагьа иллаллагь ярай, субгьаналлагь ярай, астагъфируллагь ярай. Шо бир оьзюнг айт бир зикруну, бираз тилинг арый турагъанда башгъасына чыкъ. Бираз арый турагъанда башгъасына чыкъ. Шолай эте туруп, сиз шайтанны йыгъажакъсыз, къардашлар. Только шо зикрумдан инсан къутулма бола шайтандан ва башгъа ишлерден. Пайхаммарны гьадиси, къардашлар, имам Бухари, имам Муслим токъташгъан гьадислерден: «يقول الله», Аллагь айта, деп айта Пайхаммар алейгьиссалам: «أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني». Мен, инсан, муна барыбыз да къара, инсанлар, биз Аллагьны ойлашсакъ, Аллагьны ойлашсакъ, Аллагь сизин булан бирче бола. Аллагьны кёмеги, Аллагьны къараву, Аллагьны баракаты сизин булан бирче бола. «وأنا معه إذا ذكرني». Шо Аллагьны эсгерме башлагъан заманда мен ону булан бирче боламан, дей. Ону булан бирче деген заманда булай телесный маъна тюгюл, къаркъарасындан деген маъна тюгюл. Аллагьны баракаты, Аллагьны къараву, Аллагьны кёмеги. «فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي». Ким мени эсгерсе оьз ичине, сирру зикру, ичинден айта. Аллагь, Аллагь, ичинден бирев де эшитмей айта. Аллагь айта, мен де шолай эсгерермен шону, дей. Эгер мени ким эсгерсе, муна межитде, ла илагьа иллаллагь, барыгъыз да эшитдигиз мен айтагъанны. Субгьаналлагь, барыгъыз да эшитесиз шону. Ким адамлар эшитеген ерде этсе мени зикрум, эсгерсе мени, Аллагь айта, мен шо адамлардан да сыйлыланы ягъында шо адамны эсгережекмен, дей. Сиз сюймеймисиз, гьей халкъ, Агьмат, Мугьаммат, Ильяс, Жабрайыл, сизин Аллагьу Таала, сиз Аллагьны эсгерип, сизин Аллагь малайиклени янында эсгергенни сюймеймисиз? Бек уллу зат, даража деген зат. Зикру деп айтагъан зат енгил зат, енгил зат. Тек шайтан къоймай уьйретмеге. Гьали бу сагьат 100 керен зикру этмеге къыйын зат тюгюл о. Бу сагьат алып 500 керен зикру этмеге къыйын зат тюгюл о. Боласыз ону этип. Но къоймай шайтан. Къыйын затлар да бар, адам къыйынгъа этип болмай. Бар рагьат затлар да, оланы да шайтан къоймай. Пайхаммарны гьадиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтагъан: «من عجز منكم عن الليل أن يكابده، وبخل بالمال أن ينفقه، وجبن عن العدو أن يجاهده، فليكثر ذكر الله». Шо бизге геледир деп эсиме геле, гьалиги бусурманлагъа геледир деп эсиме геле. Расулуллагь айта, алайгьиссалату вассалам, бу Баззар, Табарани, Ибну Аббасдан гелген бир нече гьадислени бирисин эсгере бу. Эгер сиз гече туруп, гечени ибадатны оьтгерип болмаймысагъыз, бизин йимик, масала, кёп маллар харжлап, Осман асгьабаны йимик уллу межитлер харжлап, Абубакар Сыддыкъны йимик 17 тюкени болгъан Абубакар Сыддыкъны. Бар да байлыгъыгъыз харжлап болмай бусагъыз, олай чомартлыкъ да ёкъ буса, гьа? Душман гелген заманда душманлардан ябушмакълыгъа игитлик де ёкъ буса, Пайхаммар айта: «فليكثر من ذكر الله». Аллагьны кёп эсгерсин дей. Къара, къазаватны орнун тутагъан, садагъаны малын орнун тутагъан, гече тагьажжудланы орнун тутагъан зикру, къардашлар. Шоланы бирисин де сен этип болмай бусанг, зикру булан етишежексен шу даражагъа. Бек уллу зат, къардашлар. Аллагьны эсгермек бек уллу зат. Гьали къара, биз, альгьамдулиллагь, бусурманлыкъда тувгъанбыз, бусурманлыкъда яшагъанбыз. Биз ону багьасын билмейбиз. Бусурманлыкъны биз багьасын билмейбиз. О багьасын биле, къардашлар, янгы бусурман болгъанлар бар чы, оруслар. Янгы бусурман болгъан адам «Ла илагьа иллаллагь» дей, я, сююне о. А бизинки о зат ёкъ. Неге? Биз тувмадан берли «Ла илагьа иллаллагь» деп айтабыз. Гиччиден берли межитде ойнадыкъ биз. Биз ону багьасын билмейбиз, къардашлар. Амма «Ла илагьа иллаллагь» деген сёзню айтмакъ бек уллу зат. Бек уллу зат. Уллу затны размерин билдирмек учун айта Расулуллагь алайгьиссалату вассалам: кимни къыямат гюн болгъан заманда китабындан тептери, гьар ким болажакъ тептерлери, тептеринде шулай кагъыз чыкъса, ичинде язылгъан Ичинде язылгъан «Ла илагьа иллаллагь» деп, оьзю де къабул болгъан зикру. Шо кагъызны алып, эки мизанны салып, шулай, эки мизанны. Шо «Ла илагьа иллаллагь» къабул болгъан зикруну шу затгъа салса, чашкагъа, шу якъгъа салса, бириси етти къат кёкню шу якъгъа салса, шу авур тартажакъ. Муна гьали биз билдик къабул болгъан бир «Ла илагьа иллаллагьны» маънасын. Шолай бек уллу зат, къардашлар. Шону учун кёп уллу имамлар бар бизин дюньяда айтылгъан, Ибну Арабини йимик, башгъа-башгъа уллу имамлар да бар. Адам олар сала, адамны тептерине 70 000 зикрудан аз болмасын деп айтагъан имамлар бар. Англашыламы? Оьлген сонг этмесин сизге зикруну. Муна бу сагьат саппа-савбуз алты зувгьанда эт 70 000 керен. Гьар кимни тептерине 70 000 зикру болмайлы къалмасын дейди. Ону маънасы, шо 70 000 зикруну бириси сама къабул болмай къалмас, иншааллагь, деп айта. Шону учун сен къутулмакълыкъ бар сагъа, шо «Ла илагьа иллаллагь» булан, иншааллагь, къутулмакълыкъ бар инсангъа. Оьзю 70 000, о шо бир предел. Амма ярай дагъы да, дагъы да, дагъы да, нече де ярай. О Дагъыстанда бар, бир динли юртлар бар. Параулну йимик бар, башгъасы йимик бар. Булар бир адам оьлсе, шо адамгъа 70 000 этмей туруп, о адамны гёммей. Яхшы адатлар, къардашлар. Сыйлы адатлар. Тек Пайхаммарны гьадиси бармы десегиз, бу айтылгъан сёзлер уллу имамланы сёзлери. А? Бир адам, сыйлы адам туруп сизге, масала, Ильяс гьажи, сизин абурлу адамыгъыз, Ильяс гьажи туруп бир сёзню айтса, сиз шогъар инанасыз. Шо гьадисде ёкъ буса да, шо адам динли адам, китапланы кёп гёрген адам, шону сёзюне сиз инанажакъсыз. Шолай уллу Ибну Арабини йимик, уллу имам Нававилер, башгъалар, башгъалар, шо оьлюге болагъан пайдаланы, инсангъа болагъан пайдаланы, ахыратда болагъан пайдаланы гьадислеге общий маънасын алып, прямой гьадис маъна болмаса да, имамланы айтгъан сёзлери бар, зикруну кёп этмек. Зикруну кёп этмек, къардашлар. Зикруланы ичиндендир, къардашлар, Пайхаммарны гьадиси алайгьиссалату вассаламны: «ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم». Бу айта Пайхаммар алайгьиссалам: «Мен сизге айтайыммы инг сыйлы амалланы, инг сыйлы, Аллагьны янындагъы инг сыйлылары, тазалары? وأرفعها في درجاتها, бек даражалары оьр амаллар айтайыммы сизге?» Пайхаммар айта: «وخير لكم من إنفاق الذهب والورق». Сизге алтынны харжламакъ бек къыйын зат. Инсан акъчаны харжламакъ къыйын, тёгюп къазангъан акъчаны харжламагъа бек къыйын. Амма зикру этме рагьат, къардашлар. Сен зикру этсенг, шо малгъа да сен баракатны етишесен. Шондан да артыкъ затны айтайыммы? Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Ва хайрун лакум мин ан талкъав адуввакум». Сизге душман ёлукъгъан заманда шоланы ябушмакъдан да артыкъ даражаны айтайыммы? Оланы елкелерине уруп, олар да сизге уруп. Булар айта: «Къалу бала, я Расулаллагь». Айт, гьей Аллагьны элчиси, деп айта асгьабалар. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Зикруллагь». Аллагьны кёп эсгермек, къардашлар. Аллагьны кёп эсгермек, Аллагьны кёп эсгермек кёп, кёп, кёп даражалардан артыкъ. Оьзю рагьат, кёп, кёп даражалардан артыкъ. Пайхаммарны гьадисин сиз эшитгенсиз, Ильяс гьажи, Шамил гьажи кёп сизге айтгъандыр оланы. Гьадислер бар, къардашлар. Ким адам нечик яшаса, шолай оьлежек деп. Эшитгенсиз ону сиз. Адам нечик яшаса, шолай оьлежек, нечик оьлсе, шолай тирилежек. Эшитгенсиз. Шону учун, къардашлар, гьадис къоркъутагъан гьадис. Аллагь сакъласын, адам ичип оьлсе, зина эте туруп оьлсе, бирдагъы бир намазын къойгъан кюйде, Аллагьгъа ачув чыгъагъан зат эте туруп оьлмек, Аллагь сакъласын, оьлмек бир, сонг олай тирилмеге де тарыкъ, къардашлар. Къыямат гюн болгъан заман, тирилген заманда къолунда рюмкасы бар, гьаракъысы бар кюйде тирилегенлер болажакъ дей. Неге? Оьлегенде шолай оьлген саялы. Шону учун, къардашлар, билип къоюгъуз, кимни авзунда, юрегинде бар зат, шо затдан оьлежек инсан. Бизинки нечик бола? Яшайбыз биз, европейский бир адам йимик яшайбыз, амма оьлме сюебиз асгьабалар йимик барыбыз да биз. Асгьабалар йимик суждада оьлме сюебиз биз. Къуран охуй туруп, Къурангъа йыгъылгъан кюйде оьлме сюебиз биз. Межитде оьлме сюебиз биз. Амма яшавубуз бизин бир какой-то европейский бир адам йимик яшайбыз биз. Къардашлар, шолай оьлмек учун адам яшама тарыкъ шолай. Бир интерес видео бар эди. Шо да бир ажайып зат сизге. Огъар сорав бере. Не гьалда оьлме сюесен? Бу айта, суждада оьлме сюемен дей. Намаз къыламысан дей? Намаз къылмайман дей. Ма. Къайда оьлме сюе о суждада? Шону йимик болмасын, къардашлар. Биз асгьабалар йимик оьлме сюебиз, тек яшайбыз биревлени йимик. Давайыз яшайыкъ асгьабаланы йимик. Давайыз гьаракат этейик Расулуллагьны суннатын, Расулуллагьны йимик яшама къарайыкъ. Иншаллагь, оьлеген заманда да шолай оьлежекбиз биз. Авзубузда, тилибизде зикру эте туруп оьлежекбиз, иншаллагь. Шогъар бизин юрегибиз гьар заманда уьйренсе. Пайхаммарны гьадиси, алейгьиссалату вассаламны айтагъан, бир Расулуллагьгъа соралгъан бир керен: «Айюл ибадати афдалу даражатан индаллагьи явмал къияма?» Къыямат гюн болгъан заманда инг сыйлы амаллар недир, я Расулаллагь? Къала: «Аззакируналлагьа касиран». Аллагьны кёп эсгерегенлер. Къара, Аллагьны эсгереген тюгюл, Аллагьны сиз де эсгересиз, къара. Биз де эсгеребиз, олар да эсгере. Ну мунда подчеркивает, Аллагьны кёп эсгерегенлер. Гьей халкъ, Аллагьны кёп эсгерме тарыкъ. Аллагьны эсгерегенлер, бу якъгъа чыгъыгъыз деген заманда, сен чыкъмакъ учун бу якъгъа Аллагьны кёп эсгерме тарыкъсан. Санаву ёкъ, къардашлар. Сен болагъанча эсгер. Болагъанча эсгер. Сени язылмакъ учун о тептерге Аллагьны кёп эсгерегенлерден Ильяс деп язылма тарыкъсан онда сен. Расулуллагь, къардашлар, бир керен аршны нюрюнден, аршны нюрюнден чомулгъан адамны гёрдюм дей Расулуллагь. Затда, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Миъраж гечеге чакъыргъан заманда, шонда аршны нюрюне батып турагъан, чомулгъан адамны гёрдюм дей. Айтдым дей, бу, ман гьаза, бу кимдир? Малайикми? Тюгюл. Пайхаммармы? Тюгюл. Кимдир ол деп айтдым дей. Бу айтгъан, бу адам дюнья яшайгъан адам эди. Лисанугьу ратбун мин зикриллагь. Юреги, тили гьар заман Аллагьны эсгерип турагъан адам эди. Къардашлар, Аллагьны гьар заман эсгереген адамгъа болагъан даражаны Расулуллагь бир нече, бир нече гьадислерде эсгерип тура, бу сагьат сиз оьзюгюз де эшитип турасыз. Расулуллагь, къардашлар, имам Бухари гелтире гьадисин Расулуллагь алейгьиссалату вассаламны: «Масалуллази язкуру раббагьу валлази ла язкуру раббагьу масалул гьаййи вал маййити». Къардашлар, Аллагь янында, Пайхаммарны алдында Оьлгенлер кимдир, савлар кимдир деген заманда, Аллагьны эсгерегенлер савлар, Аллагьны эсгермейгенлер оьлгенлер. Къардашлар, бизин яратгъан бизин Есибиз. Къара, бизге кёп зат берип тура Есибиз. Аллагь оьзю айта: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Сиз эгер санама башласагъыз, къулакъ эшите, къара, бу бар зат эшите. Гёз гёре, къол, тил, тыныш ала, юрегинг ишлей. Бары да затны, не зат да салабыз ичибизге, бары да пайда къалып, нас чыгъа. Къарагъыз, къардашлар, кёп бар бизге Аллагь берген ниъматлар. Биз оланы санама башласакъ, ону битдирип болмайбыз. Шонча да кёп Аллагь. Къара, биз Аллагьны эсгермейбиз. Аллагь, къардашлар, бизин бек сюе. Просто Аллагьу Таала бек сюе бизин, бизге де Аллагьгъа ответ, шогъар жавап нейин, бизге де сюйме тарыкъ Аллагьны. Аллагь бизин сюегенин не билебиз биз? Неден билебиз биз? Биз билебиз, къардашлар, биз нече керен гюнагь этгенбиз дюньяда? Гьа? Нече керен ичгенбиз, къыдыргъанбыз, аъазаналлагь, астагъфируллагь. Намазыбыз къалгъан, оразаны тутмагъанбыз, акъчасы барлар гьажгъа бармагъан. Нече-нече гюнагь этгенбиз биз бу. Мен билегенлерин айтаман, билмейген нече гюнагь бар. Аллагь бизин азап берме сюйген буса бизге, Аллагьны ким токътата? Аллагь бизге бир балагь салма сюйген буса, Аллагь бизин наказать этме сюйген буса, Аллагьны ким бар токътатагъан? Бизге Аллагь бермейгени азап не затдыр о? Аллагь бизин сюе, гьей халкъ. Аллагь бизин сюе, бизге де бираз зат Аллагьны сюйме тарыкъ. Бизге де бираз зат Аллагьны сюйме тарыкъ, къардашлар. Биз яшлар саялы гьаракат этебиз. Къардашлар, биз яшгъа этеген затыбыз ёкъ. Шогъар аш беребиз, может, 1000-ден бир зат аш беребиз огъар. Шо ашны да иритеген, ашны да Аллагь чы онда. Бирев де токътатып болмай, юрек ишлеп тура. Бирев токътатып болмай, гёзню майлап тура. Къайсын бирисин санайсан, къардашлар? Аллагь бизге кёп затны берген, къардашлар. Аллагь бизин бек сюе, Аллагь бизин кёп сюе. Ну, къардашлар, бизге де бираз Аллагьны сюйме тарыкъ. Аллагьны сюймек, Аллагьны эсгермек. Пайхаммарны гьадиси алейгьиссалату вассаламны, лап да биз, менден башлап, сиз де башгъа тюгюл, инсан шолай яралгъан, осал яралгъан инсан, къыямат гюн о заманда женнетге гирерлер, женнетге гирип, жагьаннемге гирерлер, жагьаннемге гирип, женнетге гирген заманда муна биз барыбыз да айтажакъбыз, женнетде ниъматланы гёрген заманда биз айтажакъбыз: «Я, неге дагъы да кёп этмедим мен? Неге дагъы да намазланы кёп этмедим? Неге зикруланы кёп этмедим? Неге оразаланы бираз кёп тутмадым? Неге садагъа этип бола эди, толгъан эди акъчанг уьйде? Я, неге шолай этмедим?» Лап да женнетде гьёкюнеген зат инсан шу да этип болагъан затны дагъы да бираз этмеген саялы гьёкюнежек, къардаш. Шону учун бугюн бу сагьатда бизин бусурман къардашларыбыз бар, Палестинде къыйналып турагъанлар бар. Сизин юртда да бардыр осаллар. Къардашлар, бираз эркин адам осал адамны сююндюр. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, вообще эртен сагьат 9 вакъти, вообще не намаз ёкъ, не бир зат ёкъ. Билал асгьабагъа: «Давай намаз чакъыр», — деп, вообще намаз вакътиси тюгюл. Намаз чакъырып, ва, намаз чакъыра, бар халкъ чабып баргъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир адамгъа кёмек эте. Неге? Шу адамны Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьали болгъан буса, Расулуллагь, бизин арабыздагъы борчгъа батгъанланы, арабызда авария этген, уьй яллагъан, шолагъа бережек эди бар затны. Расулуллагь бизге кёмек этежек эди барыбызгъа да. Шону учун, къардашлар, шолай садагъалар бола этме тарыкъ, этигиз. Къызгъанмагъыз. О жыйылып тура о. Шуну битгенде этермен, шайтанныки. Шу уьйню битгенде мен садагъа этермен, шайтандан о. Гьа, шу зат этген заманда уланым армиядан гелсе, садагъа, шайтандан о. Муна бугюн бу сагьат 100 манатынг бар, бер 50 манатын. 10 000 манатынг бар, 1000 манатын бер. 100 000 манатынг бар, 10 000 манат. Муна бугюн бу сагьат садагъа этип уьйренсенг, 50 йыл болгъан заманда къарайсан, хунжурунг толгъан садагъадан. Шолай бола зат садагъа. Сонг этермен, сонг деген зат шайтандан, билип къоюгъуз, къардашлар. Сонг деген зат шайтандан. Билесиз, эшитгенсиз о хабарны. Имам шулай насигьат эте: «Садагъа, женнет, садагъа, женнет». Адагъы бу жамиятда бир адам иманы къозгъала яхшырагъан кюйде. Уьюне гете бу. Гьали барып уьйге, о заманда пакъыр заманлар, ярты къап уну бар, бир къап, гьар заты бар. Уьюне чабып бара, Алып къапны чыгъа. Къатыны айта: «Не этсе?» «Садагъа этемен». «Я токъта, яшынг, мен ашамайман, къатын, яш, баш». Бу къапны къарай, о, къапны къоя ерине. Гелеген жума гелген заманда бархат гёрдю чю о адамны гетген уьюню алгъасап. «Этдингми садагъа?» Бу айта: «Этмедим», – дей. «Неге этмединг?» «Ёлда барда шайтанланы йыгъа туруп гетген эдим, шайтанланы атасы уьйде болгъан, оказывается». Эй халкъ, шо къатынгишилер, къатынгишилер бираз шайтангъа ювукъ адамлар. О бизин анабыз, о бизин къызардашыбыз, о бизин къызыбыз. Ну, Аллагь яратгъан шону шолай. Шону учун, къардашлар, бираз шайтангъа тынгламай, этигиз садагъаны. Гьёкюнмежексиз, валлагьи, биллагьи. Пайхаммарны гьадиси бар: садагъадан адам кем, ярлы болмай. Садагъа аз этмей, садагъа берекет бере, дагъы да кёп эте. Ильяс гьажи, кёп сёйледим ошай. 3 минут. Аллагь рази болсун, Аллагь барыгъызгъа да. Машаллагь, мунда жыйылгъан халкъ бар. Къара, 300 километрни бизде, машаллагь, бизин миллет, альгьамдулиллагь, бусурманлар, сююндюк сизин гёрген заманда, альгьамдулиллагь. Сиз де гелигиз, муна Ильяс гьажи биле бизин Торкъалини, Магьачкъала барына сиз билесиз о ерлени. Гиригиз, любой заман Торкъалиде сизге ёл ачыкъ, къапулары ачыкъ. Гелсегиз, любой заман межитге гелигиз, бизге уьйге гелигиз. Шат болажакъбыз сиз гелсегиз. Аллагь рази болсун. Аллагь рази болсун. Бу Юсуп гьажини де бир бек назмулар айтагъан яш, бу къарап бир кюйлеп мунда назмулар этдирме герек.